كل يوم الشمس تبهج بيتي والبحر يداعب بلدي. الصيادون يبحرون داخل البحر بينما النساء يملأن السطوح بالألوان والعطور. في أعالي القمم بلدي يرى كسجادة عملاقة والبحر في الخلف. في الظهيرة الأطفال يحولون شوارع البلد في متاهات كاملة من الألعاب والمغامرات. والشمس تقرب على إيقاع كؤوس الشاي الثلاث. في المساء الصيادون يبحرون بقواربهم في الميناء ويحولون المنازل إلى ملاجئ للأحلام والمشاريع. لكن وحتى الآن لم أرى قد منزلي ولم أعيش في بلدي، لأن منزلي وبلدي وراء الحجاب. Antes el Sahara era muy fuerte y nunca le ganó un pueblo. Pero los españoles vinieron y poco a poco ha entrado ahí en la Sahara y la han cogido. Mis abuelos decían que vivían muy bien, estaba España entonces, hasta que empezó la Marcha Verde y allí empezaron los marroquíes a quitar lo que es el Sahara nuestra. Vinieron los marruecos y mataron mucha gente y todo, pues la gente vinieron andando por el Sahara Occidental hasta la Argelia. Mis padres y mis abuelos todos vinieron aquí, me trajeron a mí de pequeña. Me trajeron aquí, desde entonces estamos aquí, llevamos ya 36 años. Yo nací en los campamentos, pero me gustaría ir a mi pueblo porque ahí hace más fresco y ahí hay mar y muchas y casas y muchas cosas. Como había poca gente y que tienen una buena tierra que da fruto y tiene mucho fruto, pues quisieron compartirla entre tres países, que son Mauritania, España y Marruecos. Elevan a más de 4.500 millones de dólares lo que saca como beneficio Marruecos y sus aliados en la explotación ilegal de los recursos naturales, lo que les convierte en cómplices de un robo. Aquello no lo conozco, sí que me gustaría conocerle, pero que sea libre. Ahí con el conflicto que hay no puedo estar ahí. Hay personas que fueron de 40 años y eso sin haber sus padres. Se murió en los territorios ocupados sin haberlos. Marruecos, vamos a decir, ha hecho un muro de la vergüenza, lo vamos a decir así. Porque el muro de Marruecos es grandísimo, que corta un país entero. حزام
يجزئ بلدي إلى نصفين، حزام من 2700 كيلومتر من العجز والقضب، حزام يضم 7 ملايين لقم مضاد للأفراد، حزام العار. Cuando yo iba a la tarbía, la guardería, no había efectivamente nada. Teníamos que pintar las paredes, por ejemplo, pintamos la mano y la pegamos porque no había cuadros, no había casi hojas, no había lápices, no había. Lo que había solo en pintura, pintura de pintar la puerta, pintura, ¿sabes? Y teníamos que ponerla en la mano y pintar la tarbía y las paredes para dejar un poco. الكره ديال اسبرانتا نقولوا معنا امنيتنا عن التركي عود يقرا وقرا يا صالح ويعود موفر لهم ذا كامل باش يعود عندهم جهد القرايه للعام الجاي والله تعود عندهم وتوف حتى هما هي كيف نحنا كاملين منيتنا عن حتى هما اللاملين يكبروا يستعقلوا يدوروا حتى هما ما عرفوا ذا كامل Queremos estar toda la vida viviendo en el desierto aquí, como refugiados. La gente vive aquí en desierto, no es el Sahara verdadero, es tierra argelina. Y estamos viviendo aquí, pero estamos viviendo sobre la ayuda de la ONU. Pues yo el futuro aquí, sinceramente, en los campamentos no veo futuro. Tengo la esperanza de tener futuro, pero no veo el futuro. كلكم عبيد كلكم عبيد خلقتم عبيد لتموتوا عبيد ان الكامبينت ما له فوتور ما له فوتور aquí no hay nada el primero he nacido en una tierra que no es mía el segundo no tengo los mismos derechos si hubiera estado en mi tierra El tercero, aquí es un desierto, que aquí no vivían los pájaros, hasta los pájaros no vivían, hasta la hormiga no vivía. Aquí, por ejemplo, no hay agua potable, no hay efectivamente nada de comida sana, sana. El que pensamos en el futuro, que estamos en nuestra tierra, que llegue el futuro, que estamos en nuestra tierra. Y ojalá. في الساحل غمع وفي الخلف اكتئاب والصحراء بداخل واحة يائسة بالمنفى للذين يعيشون في المخيمات وفروا لنا خريطة حلبة تواجدهم والماعز تأكل اللون الموجود En el mukhayyam cada día tienes que luchar contra el tiempo, contra la hora, cada día, cada mes, cada Es un día de lucha, porque tú en los campamentos no hay futuro, no hay trabajo. Lo único que hay es la lucha. Y esperemos que tengan la esperanza de coger nuestra tierra y nuestra libertad. ميدان لتناول وجبة الغداء ووجبة العشاء. ميدان الحرية والأمل. بالنضال اليومي يكون حلمي قريب قليلا منزلي مضموم للبحر وبحر من الشعوب الحرة
vida y el amor. No vull perdre, no em vull perdre en la tristesa del meu cor.